sik. Assalamualaikum Ibu. Iya, waalaikumsalam. Nah, sebelumnya apakah benar ini dengan Ibu Alvina? Iya sus, benar. Ya, dengan keluhan nyeri pada bagian paru ya Bu? Iya. Nah, jadi perkenalkan Bu, saya perawat Yasmin dari Universitas Muhammadiyah Magelang yang bertugas pada shift malam hari ini. Jadi tujuan saya ke sini untuk memberikan bagaimana cara relaksasi napas dalam dan bagaimana cara batuk efektif. Nanti langkah-langkahnya Ibu mengikuti instruksi dari saya Bu. Iya. Ya, saya membutuhkan waktu sekitar 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, sih bersedia. Ya, baik Bu, akan saya mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah Ibu sebelumnya bisa untuk duduk terlebih dahulu Bu? Iya, bisa. Ya, mari Bu, saya bantu duduk. Ya. Jadi yang pertama untuk melakukan nafas dalam. Mohon tangan kanan Ibu di sebelah seperti ini, kemudian yang kiri di perut Ibu. Ibu mengikuti instruksi dari saya Bu. Iya. Ya, tarik nafas perlahan, tahan di perut, keluarkan perlahan dari mulut. Tarik nafas lagi Bu. Ya, tahan di perut Bu, keluarkan perlahan Bu dari mulut. Ya, sekali lagi Bu, tarik nafas Bu, tahan di perut Bu, keluarkan perlahan di mulut Bu. Ya. Nah, jadi untuk relaksasi napas dalam seperti itu ya Bu caranya ya Bu. Nah, kemudian saya akan mengajarkan bagaimana batuk yang efektif. Tangan Ibu rileks aja, nah ya. Kemudian ikuti instruksi saya Bu. Ibu mengambil nafas Bu, tahan Bu, kemudian batukkan Bu. Nah, seperti itu Bu. Kita coba lagi ya Bu. Tarik nafas Bu, tahan di perut, kemudian batukkan. Nah, sekali lagi ya Bu. Tarik nafas Bu, ya, tahan di perut sebentar, kemudian batukkan Bu. Ya, baik seperti itu ya Bu caranya Bu. Alhamdulillah sudah selesai cara melakukan relaksasi napas dalam dan batuk yang efektif. Kemudian terima kasih untuk waktunya Bu. Saya akan kembali ke ruang perawat. Nanti sekitar 2 jam lagi saya akan kembali ke sini lagi untuk mengecek tanda-tanda vital Ibu. Sebelum saya pamit, saya akan mendoakan Ibu. Mohon untuk diamini ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si atibil ba'sa iswi anta syafi la sifa ila sifa uka sifa ala yughayyiru sakuma amin. Cepat sembuh ya Bu. Saya pamit dulu Bu.